Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Lenovo cihazlarınızı tamir etmek için öncelikle gerekli aletleri hazırlamalısınız. Bunlar arasında bir tornavida seti, antiltatik bileklik, temizleme fırçası ve uygun bir temizlik solüsyonu bulunur. İlk adım olarak, cihazınızı kapatın ve tüm kablolarını çıkarın. Sonra, tornavida setinizden uygun boyutta bir tornavida seçin ve arka paneli dikkatlice açın. Arka paneli açtıktan sonra, iç bileşenlere ulaşmak için vidaları sökmeniz gerekecek. Bu vidaların tam olarak nerede bulunduğunu not almak önemlidir, böylece montaj sırasında sorun yaşamazsınız. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. İşlerinizi kolaylaştırır ve zaman kazandırır. İç bileşenleri temizlemek için bir temizleme fırçası kullanarak, toz ve kirleri nazikçe temizleyin. Özellikle fan ve ısı dağıtıcı alanlarına dikkat edin, buradaki birikmiş toz, cihazınızın performansını etkileyebilir. Ayrıca, termal macunu yenilemek gerekebilir. Bu işlem uygun uygun bir termal macun seçin ve eski macunu temizledikten sonra yeni macunu uygulayın. Tamir öncesi fiyat teklifi almak isterseniz, bunu da sağlayabiliyoruz. Tüm bileşenleri temizledikten sonra, vidaları tekrar yerine takmak için dikkatli olun. Her bir vidanın doğru yere yerleştirildiğinden emin olun, bu, cihazınızın bütünlüğü için kritik öneme sahiptir. Eğer telefonunuz yoksa veya seyahat etmekte zorlanıyorsanız, zorunluluk olmadan profesyonel teşhis hizmetimiz mevcut. Bu sayede, en iyi çözümü evinizin konforunda alabilirsiniz. Son olarak, arka paneli kapatın ve tüm bağlantıları tekrar kontrol edin. Cihazınızın düzgün çalıştığından emin olmak için bir test yapmayı unutmayın. Eğer bir sorunla karşılaşırsanız, tekrar yardım almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Tüm bu adımları takip ederek, Lenovo cihazınızı profesyonel bir şekilde tamir edebilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.